Nkogikeria omong'ina oyo okonyora ere onyore orenge gokora ebibe korwa magega, nachete agasaba Nyasae, na Nyasae namoete obosemi ne chinguru akagacha ekanisa, abanto bache komosasimera. Nogokumia okonene, igo nkirete ninche ntenenete ekenyoro eki kia Mwanyokang'i, nkonyora nkorangerigwa ng'a omong'ina Sarange oitirwe lakini taiyo mwaye namanyinga oka are nyomba. Bono nachia gocha igaa nanyora abaitete, twasoire korigia ne chie na abanto baminto, twachire komonyora oroche rokorokwa Muma. Ang'inesi sarange nkamati yane. Nagenda nyagitari nkoirana ngotebwa ng'a kamati yao onyenyirwe. Enachire naikire ororo nakumirie enchera omorangu bwatire, enchera arwanirie anyenyire buna engoko batachete amanyinga na ebibuyu. Ekero bono mambia iga nachire gokora egasi yane ya kawaida kera rituko, naimokire natorire echae nakorire nairanire napimire, igo nkong'a omong'ina Saranga oitirwe ng'a agakare roche. Twaminyokire gocha amaene egento kia ogokumia twanyora ng'a omong'ina nabaitire, nabarutire roche, iga anyenyire buna eng'ombe ekonyenywa. Aye buna engoko, Ase igo tokogikeria egekoro kenga buna ekio igo, ase abamura bachakire konywa amariogo y'ogotindia, bachakire korora abanto ng'a mbari mwanyabanto bakonyenya buna chiombe gose chingoko. Aba bagokora aya, aba bagokora ebinto ekabira ebi, nabarabwo nabwo, korwa abakoro, nabarabwo anyenywe, bakwe bo, banyenywe. Amang'ana aya iga, Omong'ina oyo gose efamiri enyore oboene bwaye, egekogera amang'ana aya agataganeria akorekane ase Mwanyabaanto ere. Omonto gose obwate rimocho, nki omonto oyo atare gocha amokwanere, gose asabe nonya abairi baye bamoakane kobua bakomonyenya ekabirenga buna eye? Egento eki giatondokire, eserekari tiga emokie amachukumu. Ase ekanisa twagikeire, na eserekari tiga etobwatisi, naende bakore obotuki mono, bamanye ng'a oyo oikeraneti egekora eke ning'o, egere nere aimokerigwe atwe aya. Mbuya. Bono egento totagete, gaki.